Пичи Пурга ёросысь Сергей Никандров. Серёжа, ӟечбур. Чырткемесь. Ну, кыӵе мылкыдыд тынад тани ӝоген сценае потоно ини? Сюлмаськисько. Тодӥськом, тани Пичи Пурга ёрос данъяське быран песянайёсын. Нош тон тани одӥгез, эшшо одӥгез данъяськымон пи шуыны луоз дыр тонэ, озьы? Данзэ утьыны быгатод-а Пичи Пурга ёрослэсь? Потӥ ке, учком ини. Али мон кызьы верало. Ну, кызьы ке но тодыны кулэ ук. Дасяськи, дасяськемъя. Дасяськемъя, ну, нормально. Быран песянайёслэн юрттӥзы-а маин ке? Быран песянайёс-а мар-а? Ну, мылкыдын ке но кызьы ке. Ну, мылкыд мар-а каризы. Ольга Туктарева туж чебер кылъёс вера солэсь. Вот. Ну. Соин. Тулкымъяськонэн кызьы нюръяськиськод? Не кызьы но, тулкымъяськиськод даже. Ну, мон малпасько, Сергей Никандров быгатоз утьыны Пичи Пурга ёрослэсь данзэ.